Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway sagutan da kayo kadagiti compilation tinapalpalabas a drama tayo. Sapay kuma tadi kay tumauma a dumngeg. Pagyamanan mi unay kakabsat. Ngamsakbay na makablaawan man pay da Sir Jerry Rumay, ni Ma'am Gemma Frutas, ni Ma'am Adila Vergara dita Hong Kong, ni Ma'am Lelebeth Contillo, ni Ma'am Virginia Cardenas, kastamatan ka ni Ma'am Glory Diaz, ni Ma'am Marilo Guevara, ni Ma'am Marian Garcia, ni Ma'am Brenda Padua, kastamatan kada Ma'am Sheila Marie Sapaw dita Saudi Arabia, ni Ma'am Geraldine Larroco dita Hong Kong, ni Hamar Laido dita Pangasinan, ni Sir Rodolfo Sodaria dita California, USA, kani Ma'am Virginia Umuso. Makablaawan met itinaragsak a panagkasangay ni Sir Dante inton December 1. Kastamatan kani Dave naragsak a panagkasangay inton umay a December 7. Makablaawan met ni Sir Francis ken ti pamilyana. Kastamatan kani Ma'am Princess dita Spain. Kablaaw nagapu kani Ma'am Imelda Velasquez manipod Saudi Arabia. Naragsak ngayon kay panagdangdangag kakabsat. Agyaman kami unay iti ingkay panang tatarabay kadag iti drama tayo. Kas iti kanayon ko nga ibaga, sapay kuma tadi kay tumauma nga agdangag. Gapo ta adupay ti sumarsaruno nga uploads tayo. Hintay nga rodan danggan dagiti compilation. Naimbag nga orasyo papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat ti inta ibasa ken ikkanbiag, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdangdangag. Bueno papagayam, ti surat nga inta ikkanbiag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Miller, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin makablaawan kayo man pay iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Ilingad na kumalatan iti nagan nga Miller. Sapay kuma, tamapili yumat nga idrama to'y padas ko. Padas, may papankan ayat, nga oray adon atawan tinaglabas, kadyak topulos malipatan. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Ang yamanak na sinong bata mo't lang, ti ayat niya datdaton ko ken ka, Jenny. Napanagdagak namin ti kinapod ng mga gayat, Mila. Isa ron bang nalangarod ang magunod mo matten tinasamit nga wan. Itinabayagan nga datdaton mo kanyak. Sapay kumata din aktupal daangan. Namnamaam da ita, Jenny. Si kalaang ti babaeng ayatek, aging gatong palbiyak ko. Si kati umuna, kan mauding ayat ko. Di kan tulumdang iti denak. Ikarik da ita ken ka. Agyamanak, Miller. Ikarik,
Asikamat lang ti lalaki nga ayatek aging gatong palbiyak ko. Awan to ti makapagsina kadata. Saksi da ito lugar kadagiti sa patakin karing karita. Kitsabay ko ma, dating to agbaliw da ita panagayat mo kanyak, Jenny. Awan to ti agbaliw, Miller. Sikatigamang ko. Kat ipatag ka aging gat maudi nga angas ko. Ikarik day takan ka. Sa dino manan tinagapwam, Jenny. Papa, Nakisinlarak ka kadimanen, iti dayjay ama mirmiraot. nabanogak papa. Kaya't kung tiagin na. Natangken na talaga ti ulom. Talaga kati adinak ipangpangag, ha? Papa, ay ayatag ni Miller. Ha! Minamag a klase ti ayat na ita, Jenny. Anyang iti masakbayam to iti dayjay ama mirmiraot lang. Anyang ay ti ipakanantukin ka. Root! Papa, Heh! Sinam sa dyan lalaki, no di mo kayat nga dadag sa mapasamak kan kuana. Papa, agin inayat kami ka ni Miller. Pangaasim, tadida kami kumamatlapdan nga ginayat. Iha, ang panunot ka man anay bag. Saan ang maibagay na dyan ang Miller ken ka? Maglang tayo! Iso akong bang nalaang nga rod, abak lang met akas kada tayo, ti pakiasawam. San ket nga di maisalang ang mamirmiraot? Papa, Ulita ka, sinaam day jay a Miller, no di mo kayat nga dadak sa mapasama ken kuana. Ammom! Noon niya di kabailak nga ramidan. Saan kumaratang ken tulong? Nawatam! Si kakadit ti ina ni Miller. ay uwan sir. No ti anak ko ti sapsapulan yaw awan ditaw Simrek ngamin iti pagadalan. Ay, anya ka diti masapul yaw sir. Ibagam iti mamirmiraot nga anak mo, taataywan na ti anak ko. Ha? Saan ka mo sigurado lang? Tapno di mo mangigtimbaga. Ti kinunak, ibagam iti mamirmiraot nga anak mo, tataywan na ti anak ko. Saan amay bagay ti anak mo iti anak ko? Ngamin, mamirmiraot kayo lang. Nawatam? Ay, saan kumabatakas ta ti panagsasauyo iti anak ko, sir? Pudno ang marigrigat kami laang. Awan dakas nga intensyon ti anak ko, iti anak yaw. Awanan ta lupa sa o! Basta ibagam iti anak mo timbagak. Nung di mo kayat nga dadag sa mapasamakan ko na ibagam timbagak. Nalawag mat siguro ken kantay ta. Apay ka, Miller. Itay payadi ka makaid na. Sang kakitam ti silpon mo. Sakit pumanag na ka dito'y salas. Ay, diyak man na muna lang. Kasulaman tanahagan. Dagasin na kumaita ni Jenny dito balay. Tarumwar kami. Aging gayta. Awan pa mo't lang, awang kentex na. Sapay di na sungsung-batan na kita awag ko. Ay urayam laang Ang mga no pa umay day jayan. Sa balit agparparik na kanyak narang. Ha? Mapanak sa langin ni Jebalayta. Ay, saan anak ko? Laglagi pam ti impang tatyama ni Jenny kan ka. Di ka kumayagar aramay iti mabalin na pa kay sagmakam. Nanang, amangan mo't naadakitin dakas na napasama kini Jenny. Ay, akalma ka kumalaang anak ko. Patsag nga wandakas ang napasamak ka ni Jenny. Ang mga nuadalag sa bali apaka kumikuman na. Umawag tumatlaang dayjay. Oh, alam ba ito yung envelope, Jenny? Anya dilinaon da ito yung envelope, Papa? Ay, kita ba? Sab numaamuam.
passport kan plane ticket. Anya di kaya ta sa wanda ito'y papa. Mapantan di Amerika iha. Ijay mo nga tuloy di panagatal mo. Nasasayam na lang ijay. Tanalalaing dagiti manursuro. Sana bale, tadamit ijay na antim nga hilda. Kastamit din dagiti kasinsin mo. Ang papa. Di na kuman pagpungtutan, Jenny. No kayat mo nasayat ka kanya. Agtungpal ka nga rod iti kayat ko. Papa, amo yumat. Manipot pa idi. Tinungpal kon ti amin akayat yu. Ita, iya dayuyo kanyak ti lalaking ay ayatak. Awan ka din karbangak nga agayat, papa. Saan na ka amabiyag iti ayat-ayat lang, Jenny? Tandaan ang dayta. O sarimot aday ta utag mo. Iti kasta. Ad-adang agprogreso ti biyag mo. Mamin ano ka ding ibagakin ka nga awan na saya at masakbayam iti na ijaya tao. Papa. Nusan kumanat ang kanti ulom? Diyak kumamit aramidan ti kastoy. Pakawanan nak, Miller. Nga putdan tanti relasyon ta. Saan, Jenny? Pang-asim. Di na kumamit trabakan iti kasta. Tsak kayat nga dada kasama pasama kan ka. Iso ama sapol nga agtong palak iti kayat ni papa. Amumat ana patig kaunay kanyak. Sikati amin ko. Sikati biyag ko. Iso pang-asim. Di mo aramidan ti kastoy. Ay, ayatan ka matunay, Miller. Amumat day ta. Nung ipapanti parikot. Sige. May karigatak. Akasarita ti amam. Ilaban ko ti ayat ta, Jenny. Miller, nakasagana dagiti papeles mingag pa Amerika. Kati jayak matanya agadal. Anya, lugas ta. Panawanak. Panagkunakat na sa isayatan ti kasnoy. Ngam ti pagaramidan na kay ti dakas ni papa. Amok na niya ti kabailan ng aramidan. Nagsakit. Ngam nas ka nalipatan ako. Talipatan ka matan, Miller. Nalapit asaan adata ti para iti tunggal maysa. Nagsakitan. Kasla madutog ti pusok. Iti sakit na. Ngam, wala. Palupusan ka. Amo kapla na amin da ito ta, mama. Kat masapol ngagtungpal ka. Gabi ka rin. Nga urayag ti panagsuplim, Jenny. Miller. Amom, to kasano, ti kinapatag mo kanyak. Diyak lakit ti kabala na mapukaw kay di biyag ko. Iso pangasim. Tadi mo waswasin ti relasyon ta. Lumasapol nga ilimod ta ita, ma'am. Aramitan ta. Basta ikarim di pa nagsuplim, ha? Kiti karik mat. Ikarik ti pananguray ko kan ka. Jenny. Ay da, pagbitla talaga ti panawad saan ka di anak kaw. Wan nga ron, nanay. Kasla kaano lang day di pirme yarigrigat ta. Ita, may sakan nga atornay. Malaksin iti day ta, ada pa yun bukod mo ang negosyo. Narangaya, ti panagbiag ta anak kaw. Panagkunak. Panawin mo't siguro ang tapno asikas wamat ti bagay.
At dayta kayo man, anak. Di mo't na pagsasaritaan tayo dayta banag. Mapanan titawan, anak ko. Kan may siya, bakit akon? Asino tungay ti kadwa, mintunawan akon? Nilaang Jenny ti umuna ken mauding ayat ko nana. Aklunak ngaging gayta. Or-orahek pa ilang ti panagsublina. Anak ko, ang 20 na taon ti napalabas, manipod pimanaw na Jenny dito'y lugar tayaw. Di tayo pa'y di amo, ano si bibiyag na pa'y? Awang mga rud kontak mo kenkwana. Anya nga iti amaw, ang mga no, adakit din bukod na pamilya iya Amerika. Jak tulat tamapnak. Aging ga makapagsarita kami, nanang. Insan Jenny, sumurot kanto kanyak enton bigatwan. Sa dino insan? Adda party apapanak. Sumurot ka, barang makitam tumatan ijay ti lalaki aparakin ka. Di mo ibaga nga aging gayta ket dadjay pay lang a Miller ti linaon ti puso kan panunot mo. Jak ilibak dayta insan. Amumat saan ka di? Ay sus, masigurado nga dan pamilya na dayta a Miller ija Pilipinas. Iso nga rumbang nalaang alipata mo ninsan. Sayang ti kinapintas mo niya. Kitama no? Nabaketan ka na balasang gapu iti dayja lalaki. Sayang ti puli insan. Puwera angaw insan Ni Miller laang tilinaon ti puso kan panunot ko. Iso lang ti umunakan maudi nga ayat ko. Ay, seryoso? Wan insan, seryoso. Unay daytan nga ayat-ayat? Sana all insan. Ang kasanupay ngay daytang ayan-ayat. Adda ka dito'y Amerika. Adamat ni Miller ije Pilipinas. Awan mat kontakyo. Di mo mat-amu no nakiasawan nga agpaiso iti sabali ni Miller. Ay na, nakakaloka ka insan. Jenny, iya. Papa? Marignag. Ininot, di ba nagkapsot ko? Panagkunak, kat sana ko nagbayag pa. Papa, di kay kumamat ang sawi ti kasta. Kasano akto lang inuawan kayon. Patib ka rin niyo kumatipakin kami o. Amo kamagasan kayo pa'y papa. Already mo ibaga. Amo, gaging gaita. Kat ni Miller pa lang tayo etam. Papa. Oray ka sano, di pa nang ipakitam kanya ka naragsak ka. Marignaglat na ti kinaliday mo. Pagawanan na kumanak ko. Noy niya dayo ka kin ni Miller. Nagbalina ka na ulpit ka rin ka. Tilang bukod ko pagragsakan, ti pinampanunot ko. Itakla nga maamilis, nga dugaya man, tinapasakitag. Pagkawanin na ka. Gapo, talinapdak, ti pagragsakam. No jak siguro linapdon ti ayan ayat yukin ni Miller. Nalapit, ang naragsak kayo kumaitan. Ang nagpamilya. Kat nakitakpay kumada kitang pokok. Hustunan, papa. Di yun ipilit ti agsaw. Nakarkaro ang marigatan kayo. Manipod kita. Itat kun tinananay away-awayayo kinimilan. Sabay ko ma. Saan pa yan na nataw ti amin. Katdawatag kay katawan nakto iti pamakawan. Kankuara. Agraman iti inana. Anak ko. Pagkawanan na. Kuma. Anak ko. Papa! Papa!
Saksi da ito yung lugar. Tayan ayat abinokalme kini Jenny. Tuwapulo na tawen tinapalabas. Manipod da iti naudi nagkita kami dito eh. Ay. Inkarik iti bakik. Ngay sulang ti umunagan maudi ngayat ko. Inkarik. Ngay sulang ti babae ngayatak. Aging gatong palbiyak ko. Ngam. Ay. Gustong sakit ni nana. Panawan matantap no asikaswag ti bakik. Gamin. Lumaklakaya kon. Mapapanmatan ti tawen. Noon day mata na panawan ti panaguray ko. Napanakonak. Kasan ko na mauray ti panagsubli ni Jenny. Karbangag matagayat kan payat. Dito ang lugar tinagbalin a saksi tayo na admi. Iso da ito'y matlang ang lugar. Ti mga saksi. Iti panangtid kun iti waya-waya kadagitirik nami. Panawan mo siguro. Tapno waswaso kan. Mila! Ha? Jenny! Oh, Mila! Jenny! Ang yaman nagtalagsupli ka matlang. Among ka tinga. Shh! Gustunan, di mon baliksan pa eh. Nagsarita kami kanina na Delia. Kat imbaga na aminan kanyak. Jenny! Miller, pakawanan nak no nagbali na ka na lupoy. Kat jak laban kan ni papatiayan ayat. Pasensya kan, no mas pinilik ti madayo iti danam. Anag babawyak, kabayatan ti kaadak ijay Amerika. Oh, Jenny! Sakbayan uyos ti hangas ni Papa. Inyunay-unay na nga idanon ko kan ka ti panagbabawi. Kan ti panagdawat na iti pamagawan. Kadang iti saan anasayat nga inararamid na iti kalabas. Sabay ko mata mapakawan mo ni Papa, Miller. Nabayagan na napakawan ko ti amam, Jenny. Isungan di mo nga rudan panunutan dahi ta. Napalabasan dahi chay. Tinapatag kita kita ti ang dama. Kan ti masakbayan. Naon daya panawan ti panagsinata. Jak pulos nagayat iti sapalya babae, Jenny. Kaputa kasing karik di ka. Sika, ti umuna kan maudi ngayat ko. Katita, tandakan. Ituloy ta, tiyanin ayat ta. Ang kalaysatan, iti kabita na panawan. Jenny? Iti panagsubli ni Jenny, nagkalaysa kami adagos. Nalaos ti panagyaman mi nga agasawa iti Diyos. Ngamin, pinaraburan da kami iti dua nga anak, iti naminsan a panagpasngay ti asawak. Ita, at damoten bukod a pamilya dagiti anak mi. Kat da kami nga agasawa ti ad-adda a mangay aywan kadagiti apo ko mi. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Miller, ti Sodipan, La Union. Ken ka pagayam Miller. Tinapudno nga ayat kat makauray. Uray manupay atawon ti aglabas. Saan alapod ti uray milya-milya ti kinaadayuna no lakit di taadda talag kan respeto. Uray kasanupay asakit ken saem ti paglabasan at dantulat taragsak a magunod iti kamaudyanan. Kasta ti kinasamit ni ayat iti dua a puso nga agin inayat. Alakastan pagayam Miller ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas.
Naimbag ngal daw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan a Victor. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken na bendisyon nga aldaw. Kastameten kadag iti padak adumdumngeg. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Victor. Tubuak ti Nueva Vizcaya. Manipod idi naaddaanak iti pamilya, awan sa bali nga arapaap ko no di ti maikak ida iti nasayaat a panagbiag. Inmadayuak nga rod tapno mapan ag trabaho. Naggaget, nagananos ken nagsakripisyo ak tapno makaurnungak ket makarugi kami iti basit a negosyo nga iso ti pangrugyan mi iti asawak iti kasta ket jakton umadayo kadakwada. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Nailabak amin ang akortina, Joyce. Agraman dagiti bedsheets, punda ken ulisyo. Agyaman ak unay, nanang. Pasensya kayon no da kayon tinaglaba kadagita. Ay na, awan anyaman na. Basta para iti manugang ko anagaget, nasingpet, ken responsable nga ina ken asawa, ti kakaiso na nga anak ko. Ay na, nasubraan yung sakit di tinang idayaw kanya kananang. Sigurado nga adumanin ti pasalubong yu kini Victor. Ay na, adaman kan awan ti pasalubong na. Okay lang kanya balasan ko. Tinapatag, kat makaawid ang nasalunat. Sigurado akailiw unayin ti apukok ti amana. Launay ananang, iso nga rod nga aramidak mat amin akabaila tapno makatulong kini Victor. Nasken laang nga agsalo kagak. Itikas na, mapadakkel ko mattoy bakery kan karinderya. Numabalin, jak ko man palubusan nga agbarko. Kaasimat ti asawak nga agtrab-trabaho iti adayo. Ay na, talaga akasta ti pamilyado anak ko. Masapol nga agsalukag kan agsakripisyo para iti masakbayan ti pamilyana. Insan Joyce, tirumbangken ka, naka-beauty rest ka niya. Kasano ako mangay ang maka-beauty rest, kit nakaad-ado matirumbang asikaswak. Masapol apalpasat amin dagitoy. Itikas na, maornos to inton sumangpat ni Victor. Ay na, nagagat ka talaga insan. Aywan, kaano ayat eksakto nga isasangpat ni Bayaw. Tailutuak tuman iti agkakaimas aputahe. Nalabit nga adda dito yan inton may kadwang aldaw, insan. Okay, insan. Agluto akto iti special at chicken barbecue. Kantay paborito ng adobo apata. Magustuhan ng talakit di day na, insan. Siyempre amumat anay mas tilutok, insan. Katuan alain kaya akok dito'y karendarya. Na saan ka analaing agluto. Hustot ako na, minsan. Ala, panawan kan dito'y. Tapno malpas mo dagiti aramidam. Ngam siguraduam ang maka-beauty rest ka, sakbay asumangpet ni Bayaw. Iti kasta, mapasarunwan matan ni Kayla. Sika talaga, insan. Pudnumat, saan ka di, insan? Rumbang nalaang nga ikan yung matan iti ading ni Kayla. Anya? Ay, makabanog mat. Kunagmat ngamin kan ka nga already ka nagisagana, bakit? Ay na, apay ajak agsagana. Kat amumat nga ado ti umay no kastoy asumangpet ka. Mabalin sa mutan nga kandidato akas kapitan, bakit? Lakay. Manipod ita, rogyan tayon tagtipid. Nasken nga agurnong tayo. Jakmat kayat nga agnanayon ka nga agtrabaho iti barko.
Mabutbutengak no kasya adi ka makontak iti mabayang. Ay, katagpada tala nga bakit? Angam sa nabalay. Maudin da ito nga ipapan ko iti barko, iti umay abulan. Ay nalakay, kasangsangpet mo pa'y laeng, ngam ti pa nagsublim manin ti bagbagam. Mabalin ka di, saan pa'y laeng aday ta ti pagsaritaan ta? Ay na, agyaman unay kadag ito'y anak ko. Awan na yaman na nanang. Talaga para kada kayo da kita. Agyaman akmot kada kayo nanang. Gapo iti pa ng tultulong yo ko ni Joyce. Kasta matin kanikay lang apo ko yaw. Ay na anak ko, obligasyon ko da itakas lola. Kan may sa, naragsakak ang mga asikaso iti kakaisuna nga apo ko. Ay, uwan gayam nanang. Ada gatangan mi adagayin ton bigat. Pangipatakderan mi ko maiti oray basit hardware. Tapno manayunan ti pagbirukan tayo. Plano kami nanti agforgod inton umayatawan. Diyak to nagsubli iti barko, iti sumaruno a panagawid ko. Ay na, nasaya at ba't no kasta anak ko. Oray diyak napadas ti nagtrabaho iti balasiw taaw, amok anarika. Ay, nakunayon nanang. Kas ita, adda kalaeng ditoy, inton madamdama, adda kan tumanen iti barko. Nasaysaya at matlaeng agpaiso, no ag negosyo kayo. Iti kasta, agdeden na kayo asang kapamilya. Agan-anad ka kumaakanayon, lakay. Uwan ka di ba kahit? Awan ti rumba nga pagdanagam ko nakmet. Victor. Da kayo iti anak ta ti rumba nga ganad. Nangruna, katawan ka duwayo lalaki di ti balay. Kinabilak gamit ti dubalak ti mindor, kanti kusina. Di ulip-lipatan nga ilak. Nangruna iti rabi. Narigatan. Ang mga masalisyan da kayo dagiti agtatakaw, ha? Wan lakay. Kan di mo baybayan ti anak tawan. Wan lakay. Awan ti rumba nga pagdanagam iti anak ka. Ikarik, di ako nagsubli pa iti sumaruno a panagawid ko. Agdeden na tayon. Kumusta kayo dita, bakit? Victor, adi bagakan ka. Anya dita? Masiko ka. Masikog ka kunam? Wan. Mano abulan? 3 abulanan. Kamo dyanan na. Adamot laangan adi ni Kayla. Apag guston to inton bumaba kay ti barko. At danton pabunyagan talakay. Wan bakit? Agan anad kayo dita. Agpatulong ka kanina ng kadagiti trabaho dita balay. Hindi ka o nagbambanog. Ni Riza, isupay lang tibaon mo ang mga sikaso kadagiti negosyo tayo. Wala kay, awan rumba nga pagdanagam. Saan mat aday ti umuna pa nagsikog ko? Basta ti kahit ko, agbalin ka na salonat. Iti kasta, nasalon at tumot ti ipasngay mo. Bakit? Ay, makabanog ka talaga, Pards. Imbag ba dyan mamok? Kasla ka ano lang, hindi nagsubli. Ita agawid manan. Among Pards, magagaran ako ng agawid. Talaga ka di ka nagsubli, Pards? Saanin, pare Alex? Ay, sana all. Ano pa yung gamin ti utang mi ka ni misis ko? Iso, kasapulak tagtrabaho. Sana bali pare. Makabayad kayong tumatlaan. Iso nga, ano sampay la tagtrabaho. Sa bagay, Pards. Into na may alawas ang tipan nagawid mo. Sana ya? Uwan, pare. Into nagawid hak. Agkita tantumat. Uwan. Ha? Ay, kit uwan na, pare. Dahil talaga ayam. Agkita tantuman? Uwan, pare. Uwan kaya. Naganak ka din ni misis mo? Uwan ka rod. 2 bulan ang ti anak ko. Pabunyagan minton. Apaman ang makaawid hak. Apay nga doon, titaw dito'y balay.
Apay nga ta. Ninanang day siya. Adamat pulis dito'y sangot ibalay. Sir, anya ka dito mapaspasamak. Pasensya kayo, sir. Ang bawal kayo dito'y. Sir, balay ko na ito'y. Da kayo kayang ti asawa ni Joyce Villanueva. Wen, sir. Pasensya kayo kuman, sir. Apay ka di, sir. Nanang, anya tinapasamak. Anya tinapasamak kunak. Ti asawa ni Joyce. Apay, anya tinapasamakan ko, nanang. Anya tinapasamak. Sir, pinatay na ti asawa yo. Anya ti kayo sa sir. Iti initial nga investigasyon ni. Panagtakaw ti motibo da. Sigun iti inayo. At unang iti mapukpukaw akagawahan iti unang ti balay. Sana. Panagkunak. Ket am mo. Wano na iropaan ti asawa yung tagtatakaw. Isugay na ramin na ti kastoy. Sana. Sana. Tiyan mo, ang dinan na tayo itinal daw na makaawi na. Ingkari ka dyan ako nagsubli ti barko. Ngam apay ang asto'y tinasang putak. Apay nga ka dita. Apay ang nakalungon kamutin asin ang putak. Kasanupitan na kiti arap-aap ta. Kasanupitan, Joyce. Nanang, apay ang asto'y tinapasamak. Apay at ti pa asawag tinakapasamakan ti kastoy, nanang. Tsaka mo, anak ko. Tsaka mo. Nasingpit nga asawa kan ina ni Joyce. Apay ang asto'y tinapasamakan ko, anak. Awanan ti maaramitan tayo, anak ko. Naskan nga awatin tayo nga awanan ni Joyce. Nanang. Sapay kumata matiliwmat lang at akos tinangaramit iti kastoy kini Joyce. Pagyamanan tayo lahat. Kaputasaan na ngayon raman dagiti apo ko. Nagsakit. Nagsakit, nanang. Diyak makalun nga awanan kasawa. Nanang. Nabartag ka manan, anak ko. Kasapulak di arag. Tadyang makaturog. Talon a bulan tinapalabas. Manipod na itabon ni Joyce, anak ko. Masapol ngagbalin ka natip ka. Laglagi pa nga dapay dagiti anak mo. At dadagiti negosyo yo. As inungay ti mga sikaso kadagiti ay nukas tamlat ta na kanayon. Sayang mo't dagiti nagrigregatan day ti Joyce. Pundaryo nga agasawa dagiti ay anak ko. May bagayo ti kasta nanang. Tasana da kayo ti aday ti sitwasyon ko. Victor, anak ko. Danggad na ko ha. Daytoy kat sana para kanyak. No di kat para kan kadagiti anak mo. Ano dagiti arapa may nga kasawa. Ipabunyag ni kumapay di anak ko. Nadanunak met
ten nakasjay tinapasamak iti asawak. Ita, ibagayo no kasano nga aklunen kalipat kami na kita. Kasano nga nanang? Una yan ti anak ko. Nabarbartag man ang kaiwara dagitibot iti arak dito'y salas. Ay, Victor. Victor, anak ko. Ay, na Victor. Kita man, nakawarwara dito'y salas. Naangot ti arak kan sigarilyo, anak ko. Pasensya kayo, nana. Anya ti plano, manak ko. Agnanayon ka dilat na nakasta ka. Victor, uray pa'y inumam amin nga arak. Awanan mabalin tayo, anak ko. Saan tayon ama isubli pa'y tibiyag ni Joyce? Ngamsi ka, si bibiyag ka pa'y laang. Kat kadwam dagiti duang anak yo. At dapay rason tapno agbiyag ka, Victor. Nanang. Numakit kita na kaitan ni Joyce. Saan amaragsakan iti kastangar aramidem ita iti biyag mo. Masapul nga ituloy mo ti panagbiag mo, anak ko. Ag-move on ka. Dagiti arapa apyokin ni Joyce. Mabalin mo matlata atong padan dagijay kadagiti apo ko. Kan maysa, laglagi pem amaysa kang ama. Kasapulan da ka, dagiti anak mo. Agsubli ka manan iti barko kunang Victor. Wala nang. Ibatik pa ilakada kayo dagiti ubing. Awan parikot iti dayta, anak ko. At damot nila ni. Tinao di akabsat ni Joyce. Iso pa ila ang tikadwak ang mga iwan kadakwada. No lakit di tadisidido ka manan nga agsubli ti barko. Wala nang. Ang mga nalalaklaka ka makalipat. No adak iti adayo. Kaya makumikumak iti trabaho. Ay, sikat ti makaam mo, Victor. Basta siya kas iti sigod. At daaklat na dito ay tapno sumuportakan ka, anak ko. Agyaman ang iti panangawawat yo. Kaya iti pa magbagayo. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno makalipatak. Katong palak dagiti arapap mi ti day di Joyce. Babaan ka dagiti anak mi. Aramidak dagito yung inspirasyon. Amang sarangat ka dagiti panubok iti biyag. Para itinapintas ang masakbayan. Miss F, permi asaam tinariknak edi. Panagriknak kat kaslaawanan serserbi pay tibiyag ko. Pinababasol ko tibagik iti daydi anapasamak iti asawak. Ngem husto unay ti inak. Addaak pay abiyag. Addapay dagiti anak ko. Masapul nga rod abumangunak kat sangwak asititibker dagiti panubok tibiyag. Intuloy ko nga rod tinagtrabaho kabayatan ti panagadal dagiti anak ko. Ita, addan iti maudi ato kad ti kolehyo ti inaunang anak mi iti daydi Joyce. Addamatan iti second year college ti Adina. Nga magingga ita kat saan pa'y anatiliw ti nangaramid iti kasjay iti asawak. Saan naman ang mapadasan ti madusa dito'y rabaw ti daga, patsyak nga dantupan nakadusan na iti pagarian ti Diyos. Aging galangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay, tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama, tuy padas ko. Tuy pagayam mo, Victor. Ken ka pagayam, Victor.
na duma-duma aparikot kan panubok ti biag tintay mapadpadasan. Amin tayo kat agdaldalan kadagita abanag. Ngam di na ikan ti Diyos iti parikot kan panubok adi tay kabaalan asulbaran kan paglabasan. Ngarod, aramiden tayo kit di daytoy nga inspirasyon tapno agbalin tayo anatibker amang saranget kadagita a panubok ti biag. Dawatan tayo ti tulong kan panarabay ti Apo para iti napinpintas pay a masakbayan. Alakastan pagayam Victor, ket pagyamanak unay, tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam nga kayat na ti agpaylingad itinagan nga Greg. Manipud ili ti Luna, probinsya ti La Union. Kastoy man ti surat ni Greg. Dear Miss F, may saak kadagiti kanayon adumdumngeg ditoy programam. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama, to'y surat ko. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan, nga Greg. Agtawanak itan itinasurok 50. Ngam to'y padas ko nga inak istoryaan, ket napasamak idi kabanbanwagak paylaeng. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. Ne, apa yung daron? Anya ti mapaspasamakin ka? Kasano da ito yan, Greg? Masikugak matan. Ha? Ay, kat nasayatan mo kasta. O rumba nga pagdanagam. Ngamin, takdiran gamay. Ikalay sa ka, Carol. Ha? Apa yung agsinay ka ngay? Numabalin. Tsak pa'y kumakayat ti agsigog. Ay, sus. Agyaman ka kidia. Ngamin, ado dagiti kahit naunay tagsikog. Ngam saan damot piman ang maparaburan. Agawit na nga ro di jay probinsya mi. Iti kasta, mamuan datatang ka na ng tikasasaad ko. Katuan na. Sigati makamu, Carol. Kan maisa, masaysayat mo't lang. No jetan probinsyang hagnain. Kasanon ti trabaho? Awan rin ba nga pagdanagam? Ado mo dito ti mabalin ko, master ka na trabaho. Basta lagi di nalaing ka dumiskarte. Magpiyag ka. Anya, masikog ka kunam, Carol. Wala nang. Ay, uda yan. Anya day tangay nararamid mo, Carol. Kunak man, no kunam amapan kay jay sudan, tapno agtrabaho ka. Iti kasta, makaurnong ka, iti pagadal mo. Napang ka magayam nagpasikog. Nanang. Ikarik na. Jack bebaan ni Carol, kanti agbalintong anak mi. Ay karumbang na lang, Greg. Kat, anya nga iti plano yu ita. Adamot basit urnong ko, nana. Isunteramaten mi. Iti kasta, makapagkalay sa kami na dagos. Nasaya at mo't ang aruno kasta. Agam narigat ti biyag dito'y barok. Imbag numanusam ti biyag dito'y probinsya. Panagtalon laang ti pagbiyagan mi dito'y. Wala na, di ka madanagan. Kabaylak tagtrabaho iti talon. Aramidok amin na kabaylak. Tapno makatulong kada kayo. Agsubliak tumatlang ije syudad inton makapagpasngayak nanang. Agadalak kabayatan ti panagtrabaho. Iti kasta, makalpasak matlaang. Adakada kayo ken ni Greg ngagsarita. May papaniti day ta anak ko. No siya klamay sa awan parikot. Basta aramiden niyo ti amuyo apagsayaatan niyo.
Lakay, Apay ka di ba ka? kasla nagagatmat ni Greg anya. Nadlaw ko mga data bakit? Rumpang na lang Nga beng, kinayat mo ni Carol. Ano sanda, tibiyag dito yung away. Nanakam ni Greg. Isu na lang. Tain inaunagayam iti 5 atawan ngam iti anak ta. Sa maunay amadlaw. Bayam na tatawang bakit? Tinapatag. Nagagat ni Greg. Sa bagay matkit diya. Malaksid ang nagagat. Nasingpet pa'y. Tinasayat kasaritang tuman di anak mo. Magbaga, saan arumbang tararamidan na kini Greg? Salamutin, alilaan na. Agtungtungpal mo ni Greg. Nadlaw mo magayam day talakay. Wayne, naturay unay di anak mo. Maday, tikas diyang ugali na. Adda pagpatinggaan ti kinaanos ti may sa tao. Iso nga bagbaga ang tuman ni Carol. Bakit? Anay ko. Anay. Bagay, dakaw. Nasayat matasimbang patkan, Greg. Ala, agawam tagpalas, tailutam man to'y sikat ko. Kastaw na yun ti sakit na. Sige bagat. Mabit lang nga ron, tagpalasak. Agawa am atan eh. Nagsakit na talaga to'y sikat ko. Kasla matukul iti sakit na. Iraman na pa ito'y sakak. Kasta unay nga ut-ut na. Ayan, ito na sakit. Dito'y. Kandito'y. Inayadam nga ilutan. Anya nga min ayat inararamin mo bakit? Awan. Nagtugtugawak lang mata nagmalmalam. Abang anong gapuday tayo ti panagsikog mo bakit? Umadani nga minin, ti panagpasngay mo. Ag-exercise ka ang amin. Iti kasta, saan kanto amarigatan nga aganak? Ay, masadutak nga rod nga gunay-gunay. Anya? Ala, isardang mo ti panagilot mo iti sakak. Ikagluton, mabisinak una yan. Ha? Kahit masawan, di ka pa nakaluto bakit? Ibaon ka aya no nakaluto akon. O saraman ta panunot mo, Greg? Carol. Greg Barok. Nana? Amo may kanitatang yun ti amin ang mapaspasamak dito'y balay. Ha? Di mo unay panuy-nuyan ni Carol Barok. Ang mga nuagruam. Saan mo siguro, Nana? Ang ano, pasot lang ti panagsikog na ti kasya nga ugali na ita. Wina, sana may parbang ti aramidan na kin ka. Sanak matakas dyan, di nagsikugak. Ti kunamkit day, adatang tangsit ni Carol, iso akas dyan. Kasaritak tuman kit day, asawam. Bayan nyo na lang. Sana ba tadantanin ti panagpasngay na. Patsyak ngagsublin tungot lang iti sigod ni Carol. Mas ka na palpasak na dito. Ito kasta. Mapadan makmutan. Gat mapaling kuntun nga aratwan. Masapula dublyak pa'y tagagayt. Nang runay ta. Tadan anak mi. Gani Carol. Greg Barao. Gusto pa lang dito. Umay kaglinaw. Ta, agmirinda ta ba eh? Wan tatang! Mabitan da ito. Palpasikon. Iti kasta. Mapadano makon. Umay kagitay. Makaura delta baro. Kasta unay apudot na rin. Makasinit ti darang tinay. Alawan tata. Umaya kon. Greg! Greg!
Agreeing ka! Uy, Greg! Apay ka tayo bagat. Ingkay timplani ti gatas ni Bibi. Kasta una yung nasangit na. Sige na bagat, makaturuturo ka ko na eh. Amumata na bambanlo ka nagtrabaho yung jitaro. Agreeing kang kunak! Apay ka. Apay ko mugtara ka nga eh. Ingkang timpla iti gatas kunakkat! My God na yan. Malawanan. Mabidlaan ako. Carol, anak ko, saan kumamot ang akasjay ti kaskastam ka ni Greg? Apay ka di manan nanang, siya ka di manan tinakita yo? Ay na, saan kami atulang ka ni tatang mo, Carol? Kang runaan ti amin, adda matami amang kitkita kadagiti aramidem ka ni Greg. Ha? Apay akasta ka iti asawam. Rumbang nalaang ko mga agyaman ka. Gamin, nakasingsingpat ni Greg. Basol naman ti amin, nanang. Isumat lang ti akin gapuanan ti amin. Iso akastuyak ken kwa na. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Diyak kumapay kayat ti makiasawa. Ngam sini ko nga nakit din ti awanan pay na lalaki. Apay nga ipabasol mo kan kwa na ti panagsikog mo ngay. Kat kinayat mo mat. Kinayat yu adwa. Iso nga awan na ron at ipabasulam. Ay, basta nanang. Basol na ti amin. No kunak basol na. Basol na. Period. Carol. Ayun gayam nanang. Agsubli akon ijay syudad into no may alawas. Da kayo pa'y lang ti makaam mo ka ni baby. Agtrabaho ak. Iti kasta. Makaurnungak iti pagadal ko. Kayat ko ti agiskwela, nanang. Nanang, apay ngayon nga ta. Adyak mo tin makontak ni Carol. Out of coverage mo tin tinumber na. Ha? 3 bulan ang tinapalabas. Manipod nagpasyudad. Ng maging ta, di pa'y nagawin. Matanagan ako na yun. Awan man lang pulos awag kan text na kanyak. Ay, amang ano makumikom lang iti trabaho na barok. Narigat mo't katapagiddanan ti agadal kan agtrabaho. Sa balit agparparik na kanyak, nanang. Tinasayahat, ibatik pa'y lang kada kayo ni baby. Mapanak ijesyuda din tong bigat. Mapan kubirukin ni Carol. Makamu ka, barok. Amom ka day, no sa dino ti pagtrabahuan na. Mapanak iti sigod ang nagtrabahuan na, nanang. Ang mga nung nagsubli jay. Sige ti makamu, ha, barok. Sapay ko mga rod, tada ijay ni Carol. Oh, Manong Greg, sika ka din day ta? Wen, siya nga Rodmira. Ni Carol, ada ka dito eh? Ha? Kuha Manong. Anya ako. Ibagam kumatibod no. Pangasim. Sa dino tayo ni Carol. Kinapudno na kapanpanaw dalaang. Da, kunam, Mira, lokasta. At da kadwana. Sino iti kadwana? Uwan Manong. Iawid ka nun ni Mang Fredo. Ngamin, anya, Mira. Ituloy mo tigat mo nga ibaga. masikog ni Carol, Manong Greg. Anya. Naibagada ka dikin ka no sa dino tinagawidan da. Ha? Ay, kuha Manong. Mira, pang-aasim, ibagam tipod no. Ay na. Ay, kaparayaw ka talaga, Pok.
Ay, pekal, daras dumakal. Ay, Urayan talabit ni Dade kan ni Mami Muay. Nalabit apa awid dan dagi chay. Day, ada ka magaya mambaraw. Nagmay-maysa ka man. Saan mo ka di nakita ni Carol? Nanang, Nay. Apayan barok. Ang sangit kamatan. Apay, anya ka di tinabasama ak. Nakasaritam ka di matlang di asawam. ni Carol, nanang. Simboro titi sa bali a lalaki. Anya? Ay, saan? Saan na maaramid ti anak ko dahi ta, Greg? Inaramid na, nanang. Sinurot ko ito iti lalaki na. Kat ti may sapa na sakit. Masikugan ni Carol. Anya? Nanang nagsakit matan. Awan mo ka nagkurangak. Tapno aramidan na tigastigan niya. Aguray ka, Barok. Masiguradong ka dahi nga ti anak ko ti ibagbaga masinurot mau. Wala na. Masigurado ko ita. Yak lagi tinagbitot. Nakita na kitid mabatak. Ni Carol na jay. Daragsak. Ang makiging ginantil iti lalaki na. Inyawid ang tilalaki na. At agdandan nata karon, nanang. Diyos ko! Anyagay ti planom ita, Barok. Di ka matalaga, nanang. Agtalinad kami lahat dito'y ka ni baby. Jackie, paano ka na kayo tapo kuyo? Kan may isa. Awan mo papanan mo sa bali. Amoy mo't nga ulila ako na dumang. Da kayo lang intima ko na pamilya kita. Ay, agiyaman akno kasta, Barok. Kati siya kung tinumawat iti pasensya, gapo iti naramid ti anak mikan ka. Pasensya ka, Greg Barok. Diyak pulos ni namnama nga kasdya iti aramidan na. Awan rong bangay kidawan niya iti pamakawan, nanang. Kan mo isa. Awan sa bali ngay karkararag ko. No diti pa nagsubli ni Carol iti din namin nga kama. Ay, Greg Barok. Si sasagana kamang pakawan. Kan mga awat maringgan ko na. No lakit di tagsubli iti din nami, nanang. Nga uray masikugan iti sa bali a lalaki. Kasta ka di, Barok? Wala nang. Nasakit. Gami karigata ang aklunan. Gamin. Ay ayatak unay anak yo. Kan maysa. Tiyak kaya't amadadahal ti pamilya abinukal ko. Amo ka na kulaapan lang ti panunot ni Carol. Kat namnamahag ti panagsublina. Ay, sapay ko magaron. Tabaka amiris kat agawidan ni Carol. Agyaman na kiti panangawat mo manan kanyak, Greg. Uli tagtagkid daw iti pamakawan ka po iti naramid ko. Ay karik, sana na maulit. Agsingsing pat ako na. Agtalinaad ako ni Tidenam. Carol. Diya kaming gayat. Ngawan ina ang mabangunan tanak ta. Amok tirigat tawan inana. Kat diya gayat ang mapadasan ti anak ta tayta. Greg. Agyaman ak. Tanaka amiris ka matlang at agos. Ikarik. Ngay bilang ko kaspudpud no anak ti pas ngay munto. Agyaman ako na, Greg. Nakatantanog ka nga gayat. Ikarek, arami na kami nakabalak. Tapno masulnitak na giti nagkurangag. Awan na nyaman na bakit? Tao tayo lang agbitot. Ay ayatan ka unay-unay. Amo ka panubok lang ti Diyos tayo katata.
Katya palubos, kaisod agbalin na rason. Tapno marakrak ti binukal ta pamilya. Nasakit man, nga masapol alipatan tanti na palabas. E di kasta, makarugi tamanan. Para itinapimpintas pa'y amasakbayan. Uray kasjay ti inaramid ti asawak, inawat kan pinakawan ko daytoy. Idi damo aklunak anarigatanak, ngem babaan iti panagkarkararag ko, ininot a nakalipatak. Inpakita kan inparikna namat, tinalaos a panagbabawi na, iso na isublimat laang ti panagtalak ko ken kuana. Ket napasaronwan pay iti maysa ti anak mi. Kas iti inkarik, inbilang ko nga rod kas pudpudno nga anak ti inpas ngay na. Ket agingga ita, nagtalinaed a palimod iti anak mi ti kinapudno. Nga saan asyak ti pudno nga amana. Awan mo ten balak mi iti asawak amang ipudno iti amin. Ngamin, naragsak kami itan kadag iti ubing. At damat ten bukod da a pamilya, ket da kami iti asawak ti ad-adda amangay aywan kadag iti apo kumi. Daytoy man ti padas ko ajak topulos malipatan. Toy pagayam mo, Greg. Ken ka pagayam, Greg. Amom nagtanok ka nga agayat pagayam ko. Dayawan ka unay iti kinasayaat mo a tao. Nang runa iti kinapakumbabam. Nagasat ni Carol, ngamin ita apanawan manmanuitan ti lalaki akasken ka. May saka apagwadan nga asawa kan ama kadag iti anak yo. No daddo malang siguro sandan nga inawat ti asawa da. Pudno ti kinunam nga tao tayo laeng tapno agbiddot. Ngem saan nga amin ket maikan iti maikadwa agundaway. Naragragsak ti agbiag no awan dagensen amarikrik na iti kaunggan tayo. Isu nga rumbang nalaang nga rod nga agpakawan kan mamakawan tayo. Alakas tan pagayam Greg ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin, papagayam. Ti surat ngayon ta ibasa kanikan biyag ita, ket nagapo kani pagayam tayo nga arian, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet gaputa kayat kong ibinglay tinagbalin apadas ko. Ket no adapan nakabalin na, kidawak nga ilingad nako malatan itinagan nga arian. Nasapaak anak ki asawa. Gaputawan pay bukod mi abalay, nakipagnaed kami pay laeng nga rod iti balay, dagiti dadakkel ti asawak. Manipod idi, panagriknak ket addaak iti babaen ti katugangak a babae. Diak makadesisyon iti bukbukod ko, diak makagaraw iti husto. Ngamin, kaslaban bantayan na akanayon, dagiti garaw ko. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Arian, sika ka di tinaglaba ka dagito eh. Di matimbagakan ka, nga aging gaasaan pa'y anaikat tibula, kat gawgawan pa'y agawgawan, iti kasta nabanglunto intun mamagaan. Sana kastoy! Naangot! Dahito iti ipasuot mo iti asawam, nusumrak iti opisina. Basit lang alingat, umangutan. Anyan tulagan nga iti baga dagiti katrabahuan na, kastamutan dagiti anak mo. Ha?
Ni, saan mat nga iso tinaangot, nanang? Inikak pa iti daw ni dagita. Anya saan anaangot? Dadaol ka diti agong mo, ha? Arian? Nanang, alalal, ikatem dagita abado iti hagar, ta idublik nga ilaba. Ay nanang, kasapulan dagiti agamak dagitoy. Anya nga iti usaran da inton bigat. Ay kat dumawat ka iti pasensya kadakwada ngamin di mo ammo ti aglaba. Nanang, bakbaketan kan ngam di mo pay laammo ti husto pa naglaba. Day talang arudan ti aramidam ta saan mat asikat ti agbirbirok ngam di mo pay maaramid iti husto mat dagita trabahom ditoy balay. Ay sus apo aya. Alala, yag mo dagita abado. Tama laba akon. Iti kasta mamagaan matla dagos. Rabiin, bakit? Apay di ka pa maturo? Namambanog akon, Edwin. Apay, ado ka di tinaramid mo, itinagmalam? Namambanog akon kaninanang mo. Namambanog akon na makisama iti inam, Edwin. Apay, nag-rekyar kayo kadimanan kininala? Lumasin tayong aminan, Edwin. Anya, ita ka di pay. Tawanan day di tata. Amumat ngagmay may sakla ang anak. Asinon tulang ang tikaduan ni nanang no pumanaw to'y diti balay. Manipod ide aging gaita. Awanan tinasayat nga inaramid ko iti imatang na. Panagluto, panaglinis, panaglaba. Agraman panagbadbadok, dilawan na. Isuka ka na yun ti husto. Amin nga aramidat kat kamalikan ko na. Makauman na talaga ituin. Ay na bakit? Aging nga ka di ita. Kat saan ka pailaan na iruwam kininana? Manun ataw nagkabkabalay kayo. Di na ngamin maawatan, Edwin. Sa balit itrato na kan kanya ka manugang na. Imposible mata di mo madlaw dayta. Nabannog ka lang, bakit? Di na siya maturog tan. Masapak pa sumrakin ton bigat. No di mo kayat ti agbirok. Siya kun amis mo ti agbirok iti pagyanan tayo. Good morning, Lola. Good morning to Apo. Ala, umay kanta mga armusarkan. Nagluto ak iti paborito mga omelette. Wow! Ayos na ayos ka talaga, Lola. Good morning, Lola. Anya nga iti pamigatan tayo? Good morning to Apo Kok. Nagluto ak mat iti tinapaparakan ka. Adoy. The best ka talaga, Lola. Amom dagiti paborito mi ka ni Ivan. Kat syempre, Jack mabalin malipatan dagita, Irish apog. Nalalala, mangan kayon. Thank you, Lola. Sika ngay, Lola. Agigiddan tayon amangan. Abagwa. Intun madamdamak to na amangan, apog. Agidan kami to ka ni mami yo. Okay. Da kayo ti makaam mo, Lola. Umuna kami nga rudan amangan. Tani, sumrak kami pa'y ngamin iti pagadalan. Ivan! Ivan! Mami? Ayan ti motor ti amam, ha? Impabulod mo kadimanan kadagiti barkadam? Ko, Mami. Isublidan tumat lang da dyan ton madamdama. Isubli? Isubli nga? Anay ko, Mami. Bagakan ka, saan mo nga ipagpabulod iti uray asino? Anay ko. Arian, kita umat amang mangan ti anak mo. Apay nga ung-ung tam iti sango ti panganan. Anay ko. Di kay makibiyang dito'y nanang. Tapay kumadyak makibiyang. Kat sirsir mo nam ti apo ko kiti sangwanan ti makan. Mami, Lola. Apay no palpasampay ti anak mo amangan samon tuong tan. Iso at dumakdak ka lasukir dagiti apo ko yung takun konsintian yun, nanang. Hustunan, Mami. Lola, hustunan. Mami, husto ni Lola. Intun madamdamayon ton nga ungtan ni Ivan. Ay, makapaawan ganas ti kastoy. May sakamat. Sige, kag may saan na. Anay ko, ang pingay nga agsipat ka dabaga. Anay ko. Si Kantumat,
Makapadadaal ka iti aldaw. Maalalala, gusto daytan. Mangan kayo kit din. Siya kunti makaammo iti inayo. Bakit? Di ka kanumat na migat. Kaya nangaldaw ko na ni Nana. At tayo. Nagdediti ka na. Sanak amangan. Ariyan. Jack mangan, aging gaadi tay pumanaw iti daytoy abalay. Anya? Jakon kayat iti daytoy abalay. Namin anok ka din nga imbagakan ka dayta ha. Jakon kayat ti agbalin apas pasurot iti inam. Uri ka dagiti anak mo. Saan da ko na dindenggan gapukan ko ana. Siyak aka na yun ti agbidbidot. Siyak aka na yun ti pagkurkurangan na. Dagiti lang pagbidbidot at ti makitkita na. Isuti ka na yun nga gusto. Makauman na talaga. Makauman, Edwin. Ariyan, saan na puno dayta? Jakon kayat iti daytoy abalay. Kita pa yung agbugaw ka nga eh. Napambanog ako na makisamsama, makikadkadwa, kan makikabkabalay iti inam. Ariyan? Ita, agpili ka. Siyak, wano ti inam. Anya? Oh, Lola, anya ter aramidan nyo iti ruangan ti silid da daddy. Ay, kwapok. Itulod ko kumatoy gatas para ka ni Mamim. Siya kunti uminom iti dayta, Lola. Saan matlang akayat ni Mami ti gatas? Ha? Mudto dayta, Lola. Nagimas, Lola. Lola, si kamatlangan ti mangugas iti daytoy. Adapay ngamin aramidag ita. Adudag iti assignment ko, Lola. Ay, wala po. Awan parikot iti dayta. Sige, palpasin mo dagiti assignment mo, apok. Sige, Lola. Asino nga tatipilian ni Edwin kada kami adua? Papanawon na ka din dito'y balay? Uno, amagan mat no isuda ti pumanaw. Nanang? Nanang? Edwin, anak? Kasla nakadadayo tinakaiturungan ti mga tangyo. Saan mo't barok? Kat, kinan ka di matlang ni Arian ti inted mo ama ka ni Dirabi? Wen, Nanang? Nasayat matngarod no kasta. Ay, Wen. Atoy, Nanang. Kwarta? Apay na ito yung kwarta, anak ko. Sus, mga naman no, pamasahik na ito yun na pumanaw. Nanang, pang-grocery yun dayta. Ay, pang-grocery ko nam, anak ko? Wen. O sige, tamapana kon. Maladaw ako niti trabaho ko. Ay, wen, anak ko. Agad-andad ka, Ay, wun gayam. Alam da ito'y, lining tasa ba? Imbagla merienda no mabisin ka. Sige. Agyan mo na, Nana. Ni. Nana, apay? Biniglak namin titimak der. Iso, kasla maulawag. Sige. Mapan kakit din. Ang mga numala daw ka iti trabaho. Okay kayo ka dilang? Uwan, anak ko. Nang! Na-stroke tinayo, sir. Dok? Obserbaran tayo ba lang, di ka sasad na. Ikararag tayo. Asapay ko man saan ang maparalyze. Diyos ko. Adda ka diti inuman na maintenance na. Adda ka din inuman ni Nanang, Arian?
Ah, ay, kwa, dyan ka mo. Kasla awan ba't, doktor? Apay, di mo amo. Kat si kamat ti kanayon akadwa ni nanang ijabalay. Ah, ay, kwa, Yamat tan. awan ba't ngamin na talaga ti amo kiti daytay, Edwin? Tabagbagim lang ngamin tamam apang panunutan. Manakim bubukod ka, Aryan. Edwin. Sige, Mr. Mrs. Panawan kayo pa dito eh. Nagduwa kayo laeng ang mapatbati di balay. Rumpang nalaeng ngarod ko ma. Nga amom no anya dagiti mapaspasama kay jay. No saan ka kumapuro reklamo. Amom kumano anya dagiti sagubanit ni nanang. Imbes ngamin nga awatan dagiti pagbibitutam. Saan mat? Tatagidaksam dagiti panursuro ni nanang ken ka. Awan mo't makita ka dagis nga aramitan ni nanang ken ka. Nasaya at mat ni nanang ken ka. Diyak mo. No apay akagura mo launay tinak. Aryan. Nanang, sapay ko matapapakawan. Gusto ni Edwin. Nagbalinag ka man naging bubukod. Manipod ini. Kanayon na nga umasasta siya ti biktima. Agasla siya ti may kuskuspil. Ti bagiklang ti pampanunutag. Ti bagiklang ti makitkitak. Ngam no maamirisag na iti panawan na panagkadkadwatan. Awan mat ti madingay bagbagam kanyak. Wen, kanayon nakadilawan. Gaputa kayat mo ang masursurok no kasano nga aramidan iti husto dagiti pambanag. Nagbalinag ka bulsek iti daytapang gapiwa. Ngamin, inmula kon iti panunot ko nga kontrabida ka iti biyang ko. Sorry nanang, pagawanan na ko man. Itakla nga namiris na ito yamanag. Agriing kayo nanang, iti kasta. Makabawi akmat ka na kayo. Pagawanan na ko mananang. Katsapay ko man, tasaan pa yan naladaw ti amin. Pagawanan na, nanang. Hoy, Ivan! Ivan! Agriin ka! Uy, bumangon ka ditan kunakat. Apay ka di mana. Turog ka turog dito'y ward ni Lola. Kitaam makutkutunan dagiti makmakan. Apay nga di mo inyornos. Ha? Anya ka matan. Sige urayam nga agriing ni Lola taong tan na ka. Napuyat ang aro di dirabi eh. Wen, napuyat ka. Kaka-ML. Istorbo ka matmana. Wanan, ornoso kang dugito eh. Ha? Ni Lola, nakariingan. Ha? Lola? Arian. Ariyan ka no. Ni Mami. Ni Mami tayo awagan na. Ayabam ni Mami Ivan. Kartangam. Nanang, ado'y tiyagas yun. Sige, iig mo. Ado'y nanang. Agyaman Arian. Awan na nyaman na nanang. Ay, kapit kayo kanyak. Tabangunan kayo. Itikas na. Mapreskwan telikod yun. Arian. Nanang. Agyamanak.
iti panagaywan mo kanyak, anak ko. Nanang, awan dagita, kadagiti inararamid yo, para kanyak, para kadagiti apo ko yo. Nanang, pakawanan da kuma iti amin na nagkurangak. Ikarik, aywanan kayo na imbag. Iti kasta, makabawi akmat kada kayo. Kaya't kumatlang tiagyaman kada kayo. Ngamin, da kayo tinagbalin nga inak, manipod nagnaad kami dito'y. Da kayo tinangigag kahit kanyak. Arian, pagawanan da, no jak man laang na-appreciate iti dayta. Itakla ang amaamiris amin dagitang aramidan niyo para kanyak, kan para iti pamilya. Agyaman akunay, nanang. Panagriknak kat naladawan ti amin, idi na ameris ko, dagiti inararamid ti katugangak. Saan lang para kanyak, no diket iti pamilyak. Iti asawa, kat nagiti anak ko. Nagbalinak abulsek kadagiti kinasayaat ti katugangak. Ti bagiklaeng ti pinanpanunot ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Tinagidakas ko ti panangisuro ni nanang kanyak. Ngam pagyamanak iti Diyos, gaputa inikkanak pa iti gundaway, tapno makabawi ak kaninanang. Numaminsan nakasentro ngamin ti atensyon tayo, iti bukod tayo abagi. Isu nga di tayo makita tinasayaat nga araramidan kada tayo, tipada tayo a tao. Amok nga adu dagiti mang babalaw kanyak, ngam awatek dagita, taamok a nagbiddutak. Daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko ma, tanakaibatiak iti adal, kadagiti padak adumdumngeg. To'y pagayam mo, Arian. Ken ka pagayam, Arian. Agsasabali, wenno na duma-duma tiwagas a panangipakita, ken panangiparik na tayo iti ayat, kadagiti ipatpateg tayo iti biag. Lukatan tayo nga rod ti puso kan panunot a mangawat kadagita abanbanag. Iti kasta awan ti mapasaktan ken awan to ti pagbabawyan iti maudi nga aldaw. Di tayo nga rod tagidaksen ti panangdalaw wenno panangisuro da kada tayo. Ngamin para matlang dayta iti pagsayaatan tayo. Alakastan pagayam Arian ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Pagyamanan mi unay tiing kay panang tartarabay, dito'y nanumo at channel tayo. Kas iti sigod, makablaawan tayo amin, nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikan biyagita, ket nagapo iti pagayam, nga kayat na ti agpailinged iti nagan, nga Abel. Manipod iti ili ti Ramon, probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kayat kumanmet ti agpailinged iti nagan nga Abel. High school laeng tinalpas ko, isong awan na talged at trabaho. Pa-extra aklang agkarkarwash iti lugar mi. Numaminsan met addaak iti paradaan ti jeep akas maysa a dispatcher. Nagbalinak nga ama iti tawan ko nga 17 gapu tadidak kayat dagiti naganak ni Cynthia, nagnaed kami nga rod iti balay mi.
Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Nasaya at tasimangpot kan, Abel. Itay da ka pa'y nga ururayan. Apay ka di? Ni Liam, naggato ti gurigor na. Pinagtumar mo ko man iti agas, Inaramid kong dayta. Ngam di matlat tabo mapati gurigor na. Panag ko nakatnaskan nga ipantan iti doktor ti anak ta. Sabay awang kwartak. Duagasot lang ti biro ko ita. Ado kami ngamin ang nag-extra di karwasan. Ay na, kasanon ti anak ta. Kasaritak ni nanang. Ang mga noda kwartada ka ni tatang ang mabalin abuludan. Masakit gayam ti apukok, Cynthia. Idi na palabas sa bulan, jay inaudi ti nagsakit. Ita, ni Matliyam. Mama, Kat, anya ngay kano ti sakit ni Liam. sigon kadagiti doktor. Nagka-infection kano ti tonsil na. Kan nakurang kano kadagiti na sustansya amakmakan. Daitan ti bagbagakan ka, Cynthia. Kat nangalaan nyo ngay iti pinagpa-ospitalyo. Siguro, imbaon mo manen tinalay nga sawam kadagiti dadakkel na tapno mapan umutang nga niya. Awan pa'y ngamin kwarta ni Abel, Mama. Takano pa'y kuma nagkakwarta day ti atao. Manumat lang nga iti birok na iti panagkarkarwas na kan panagdisdispatser na. Sadot lang arudan, ado pa'y iti bisyo na. Mama, Apay, di ka kadimasyan kadagiti anak mo, iha. Panawa mo day tangabel, kat agawid kayon kadagiti apukok ijebalay. Siya ti mga awir kadakwada, kat ituloy mo ti agadal. Mama, ay ayatek ni Abel. Minamaag ngayat day ta, Cynthia. Saan mo amay katang itimakan day tangayat-ayat? Kang ronan iti amin. Saan mo amay bayad iti doktor? Mama, jak kayat nga awan ti madakkelan nga ama dagiti anak ko. Nasaysaya atan nga awan madakkelan da nga ma. No kasmet lang kinyabel. Ubing ka pa, anak ko. Ado pa'y tinasaya at ama pasabak iti piyag mo. Di mo ko madadaalan tinapintas amasakbayam gapulang iti day tangabel. Anya, kayat mo nga agbalinak araner ni Banjo. Anya kamutan, Abel. Anya ka din day tama pang panunot mo. Kayat nakpay nga iraman ka dagiti bisyong. Unay mo't ngamin nga arte mon, Cynthia. Abel, Siga lang mo ti pampanunutek. Ibagbagak da ito ikan ka. Itikas ta. Kumita ka mat itidakkel. Simple lang mo ti aramidam. Saan ka nga agbanog? Malaksid iti day ta. Mabantayan pa iti husto dagiti ubing. No maideliver mo dagiti epektos. Agawid kanto na dagos. At dan tumot den kwartam. Naglaka trabaho saan ka di? Anya ka di man ti pag-uungtan nyo, tatang. Di kay kat agyaman. Tain biro kak iti pagtrabaho ni Cynthia. Rumbang lang nga agyaman kayo kanyak. Ngamin, kamaudyanan na. Makatulong mo't langin di manugang nyo. Kadag iti masapsapol dito'y balay. Anya! Anay ko, tatang. Apeng agdismo kayo ay. Day tati may parbang itikasken ka akilaw ti panagras-rason na. Si katurumpang agtrabaho para iti pamilyam. Saan aday tala panagaramid iti ubeng, kanday tala panaglaklaho iti maiparit nga agas ti paglaingam. Ha! Iramraman mo pa iti asawam iti kalukwam. Awan nga rin mas trigak at trabaho, tatang. Tagasano ang makastrag ka iti trabaho ka nakasadsadot ka. Malaksid iti dayta. Amin aklase ti bisyo, dakeng ka. Ay, anak ko, agbalbaliw ka kuman. Sakbay maladaw ti amin. Duan ti anak yaw ko ni Cynthia. Agnakam ka mutin ah. Lumaklakay kan. Saan ka nga umubeng? Ay, kaslaw bing ti panunot mo. Adula amin. Kanayon la siyak ti dildilawin nyo. Siyak akanayon ti makit-kita yo. Pumanaw kami man la dito yun. Iti kasta, di da kami bibyangan. Ay! Agsubli ka, Abel!
Saan tapi adalpas ang nagsarita? Hoy! Abel! Talaga nga awan babain jay anak yo, Lucas. Ay, Insarak na lang arudan iti dakas at trabaho di anak ko. Inya dayo na pa ikada tayo. ay, nasakit mo't kada kami tikas jay nga inaramid na abalayan. Panagkunak, saan kami mo't nagkurang anang bagbaga kanya, Abel. Agam natangkan ti ulo na. Di nakamdengdenggan kani bakit. Ha! Sapay kumata saan to mairaman ti anak ko. Inton tiliwan dagiti pulis ni Abel. Ay, balayan. Di ka magsawi ti kasta, Jack to pulos mapakawan ni Abel. Nang runa no adadakas mapasamak iti anak ko. Kastamatan kadagiti apukok. Tandaanam dayta, Lucas. Adadakas adamak maipapaniti manugang tabakait. Ha? Ay, anya day talakay? Tinilew dagiti pulis. Naktuan da kanong aglaklako iti maiparet nga agas. Anya? Katsadino nga itang di ayan ni Cynthia lakay. Nalabit nga di presinton Ay, Diyos ko. Dahito yung di pagbutbut ngan talakay. Nawin nga ron bakait. Kati anak tangay nga ta. Sa dino ti ayan na. Saan da nga ta anak kuyog? Ay, dayta ti jakambaw. Tinasaya at agrobwat ta intay di presintaw. Dagasin ta niya balayan. Iti kasta, mamuan na tinapasama ka ni Cynthia. Basol ko, Cynthia. Wen, basol ko. Ano pa yung nakabalot kay ta? Abel. Pakawanan na ko, ma. Kuna dagiti nakasarita. Ang mga nutal-lutawan ti pan nakaibalot ko. Di kagdanag. Mangarami na iti pamuspusan tapno makarwar kamot ladagos. Abel. Basol ko ti amin. Itala maamiris ko. Asa na rumbang tinaramid ko. Inrubo ko iti pakaisagmakan. Pakawanan na ko, ma, Cynthia. Di mo kumabaybayan dagiti anak na, Abel. Padakalam ko maidang at dabutang day ti Diyos. Di mo itabaybayan ka dagiti sana nasayaan nga aramin. Tarabayam ko maidan. Kabayatan ti panagdakal na. Pangasim, Abel. Uwan, Cynthia. Aramidak ti amin nakabalak ang mga iwan ka dagiti anak ta. Ikarik nagbalbaliw ako. Urayan mi ti iruruar mo iti pagbaludan. Agmay sa kakanin ito inagos mo, Abel. Ayan, dagiti anak mo. Sir, inyawit ko pala ida iti ayan dagiti dadakkel ko. Diyak namin ida maasikaso. Malaksid a regulara kung dito karwasan. Makumi ko makpay ti panagadal ko nga gwilding. Maragsa ka na kunay, makamoy dilay na, Abel. Nasuro ka na makatawan nga day di pagbaludan ti asawam. Kat makita ka talaga nagbalbaliw kan. Pudno day ta, sir. Mabalin ka magbalik ti may isang adik. Nulakit di ta kayat na. Gusto ti kino na, Mabel. Kayan saan ka pa ngomin inumiti arak. Wen, sir. Inikat ko amin na nabisyok. Kang ronahan ti managaramat ko iti maiparit nga agas. Nasayat no kasta. Ay mon gayam.
Mano pa ya bulan ti panaghadal mo. Maudi na bulan ita, sir. Sapay ko mga rod, tamakastra ka kadagos iti trabaho. Abagis mo, imawag iti kalma ti kumpare, nga dahi Saudi. Ang kasapulang kano iti welder ti kumpanya, abag trabahuan na. No kayat mo, tulungan ka tapno maka-apply ka jay. Ha? Agpaiso ka di, sir? Wen, awagak ti kumpare, ta irekomenda ka kankwana. Agyaman ako na, sir. Dakil at tulong da ito ay para iti pamilyak. Jak to sayangan ti tulong nyo, sir. Ikarik da ita. Kumusta mo't nga iti panagadal dagiti apo tayo, abalayan. Ay, kasi ti Diyaw sa balayan. Mayamait, nangangato dagiti grado da. Ay nahamaragsa ka nakama-kaamo iti dayta, abalayan. Kagap-gapok laang iti ayan ni Cynthia, na kuna na adandanin makarwar. Ay, nasaya at ano kasta balayan. Sigurado akailiw na una yan dagiti anak na. Ay na, kamaudyanan na, agdedenadan tumilangin nga giina. Un nga rod, abalayan. Uray ka na yun ko iti ngaungungtan ni Cynthia. Ipatpatag ko latta ti anak ko. Ay, amumi day tabalayan. Sa nagapaw taong ungtan tayo ida, kahit di tayo ida ipatpatag. Numaminsan, ungtan mo no bagbagaan tayo ida. Gapaw, tadi tayo kaya't amapukaw da itinalintag at da natibiyag. Ay, sapay kumata iti da ito akong taway. Kat maawatan da tayon dagiti anak tayo. Ay, panagkunakit maawatan da tayo mo siguro abalayan. Nagruna ita, ta nagbalbaliw mo ti anak main. Ay, hiwang gayam. Da package ni Abail. Ay, mabit lang ta alak man ta intag na parakan ka abalayan. Nanang. Cynthia! Nanay, siya nga ron. Kaya't ka di asawan da itaw, anaan-anayin ti pan nakawayawayam anak ko. Nanang. Ay naagyaman ak Diyos ko. Kat amo ka din ni Abil na itaw. Saan pa'y nanang? Jak pa'y impakaamukan ko, ana. Ay na, sigurado ang maragsakan day dyan, umamuan na anak karwarkan. Mala, kat umunag ka anak ko. At dagiti anak mo ijay likod ti balay. Agay ayam da ka dagiti kaaruba. Kailiw ko unay idan ang makita, nanang. Masiguradok akastada matking ka anak ko. Lucas! Lucas, lakay! Apay! Ay na, umay ka diti balay. Ayabam dagiti ubeng. Si magpuitin ni Cynthia. Nan-anayan ti pan nakawaya-waya na. Ayan nga tan ni Abel. Apa yan jak makita. Cynthia! Adak ditoy! Cynthia! Abel! Cynthia! Abel! Cynthia! Abel! Ay na, kamaudyanan na. Nagkita tamanan, Abel. Cynthia, kalpasan tinasurok upat atawan. Ita, agdeden na tayon kadagiti anak ta. Kasladyak pa'y lamamati. Panagrik na kat agtagtagay ina baklaan. Manipod ita, agbaliwan ti panagbiag tayo. Sulnitak mat dagiti nagkurangan. Ken nagbasulakan ka. Ken kadagiti anak ta. Bakit? Agyaman ak unay, Abel. Kat ikarik nga agbalinak mat a responsable nga asawa. Ken ina dagiti anak ta.
Asi ti Apo kat mapapaadal mi met dagiti dua nga anak mi. Intultuloy kumatlat ta tinagtrabaho dito'y Saudi. Iti kasta maisaganaan mi ti panagkolehiyo dagiti anak mi. Aging galaangan dito'y Miss F kat sapay kuma ta nakaibatiak iti adal kadagiti padak adomdomngeg. To'y pagayam mo, Abel. Ken ka pagayam, Abel. Adda panawon ti panagbalbaliw. Amin tayo kat adda karbangan na nga agbaliw. Manipod iti saan anasayaat nga aramid. Ditay nga rod urayan nga adda dakos a mapasamak, sakbay a makaameris tayo. Agaramid tayo kadagiti banag a pagayatan ti Diyos. Iti kasta, ikanda tayo met iti nasayaat agunguna kadagiti nasayaat nga aramid tayo. Alakastan pagayam, Abel, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.